garafan fechan dwt. Ac i ffwrdd â ni un bore braf, a'r garafan wrth ein cwt. Daeth y glaw i lawr ym Mhorthmadog. Roedd hi'n tywallt i'm wragedd a ffyn. Pawb wedi swatio'n glyd yn y car, a'r ffenestri 'di cau yn dynn. Ar y ffordd sy'n mynd heibio'r Trawsfynydd, puncture yn olwyn y garafan fach. Allan a Dad yn bytheirio. Mae carafan wastad yn strach! Ti isio help? Gwaeddodd Mam drwy'r ffenest. Ond doedd dim byd y medrai hi wneud. Roedd yr olwyn sbâr yn hi yn gylwyl. A fi oedd di anghofio deud. Erbyn hyn roedd Dad yn wlyb at ei groen, fel llygoden ddŵr, ac yn flin. Ei sgidiau'n gwichian wrth slempian drwy'r dŵr, a'i drwsus yn glynu'n ei dîn. Fe dynnodd y garafan yn rhydd a'i gadael ar ochr y lôn. A ffwrdd â ni dros fynydd i chwilio am garej neu ffôn. A diolch i ddyn y garej a ddaeth allan drwy law gwaetha'r haf. Fe drysiwyd y pynsiar a ffwrdd â ni. I'r de, lle roedd heulwen.